Jâgâ colon. Iyâ, ngoca' apa? Juludnya, dâ' iyâ. Jâgâ lèsanna. Nomer dua, jhâ' ghut-segghut kalowar dâri romana. Dhâddhi, bânnya' kan orèng segghut kalowar dâri romana, nanangghâ, nanangghâ, nanangghâ. Bâdâ tadâ'? Kalangkong. Nomer tello', nangès ka Allah mon andi' sala. La, la salamet. Ini kan dari Kanjeng Nabi, loh. Pesan Nabi. Jadi, kalau ca'èpon Nabi, apa yang dimaksud dengan keselamatan itu? Satu, amsik alaika lisanak. Sè ghellâ', ghuru. Jâgâ nèkana, lèsanna. Wal yasa'ka baituk. Romana empèyan ghânèka angghep makè jhubâ' luas, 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 luas. Artèna pernah ta' patè nanangghâ, ta' patè nanangghâ, ta' patè nanangghâ. Sè nomer tello', wal yabki ala khati'atik, nangès mon andi' sala ka Allah. Ampon salamet. Tenang. Dhâddhi, mon terro salamet nèka. Nomer tello', ayo kita bahas. Colo'. Dâ' arèya. Burung, burung, burung. Jong, jong. Ella kapan nongko. Iyâ, pas ta' andi' apa dâ', yo. Mon lakè' ngala' keppa', mon binè' ngala' kembu, ta' iyâ, nya. Mon lakè' lakè aè, mon binè' bu, nya. Iyâ la dâ' iyâ, ra. Mon lakè' iyâ ghântheng. Sapa bhâi mon lakè' iyâ la ghântheng. Mon binè' raddhin. Masa' rèng lakè' wah raddhin? Mon raddhin kan kemayu nyaman. Wes, terros. Pertama, jâgâ lèsanna sampèyan. Jâgâ lèsan nèka anapa ma' èpakon jâgâ lèsan? Karna gara-gara lèsan ka'dinto para rabu, orèng sè sabiyasa rowa dhâddhi atokaran. Betul? Orèng sè sabiyasa dâ' apa rowa atokaran. Èbâi-ghâbâyaghi bân, terutama sèp-mosèp mangkènan la ra'-para' rè. Para' cocowan. Ya, karena demokrasi Indonesia begitu sudah. Ini kemarin bâdâ pemilihan serentak, kan? Jâgâ lèsanna empèyan. Ampon, lebbi bhâghus empèyan ngoca' sè nèka bhâi. Bikan. Apa? Dhâddhi, mon bâdâ rèng atanya, "Anu, ro, anu, anu, bikan." Mon anu, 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 bikan. Mangkèn nèka bânnya' orèng ta' tao kèng oma tao. Sering kita itu nge-share loh, kabar-kabar yang tidak jelas, betul? Èngghi. Loh, kadhi ponapa samangkèn ta' acolo' kèng ghârighi'na jhâlân? Padâ. Dhâddhi colo' bân ghârighi' padâ. Mon colo' panèka ngoca'èn orèng, ghârighi' sampè' ngoca'èn orèng, dhusana padâ. Jelas? Mon abâi-ghâbâi dhâri colo', pas abâi-ghâbâi dhâri ghârighi', padâ. Mangkana empèyan ngastètè, ghu'-lagghu' akan dimintai pertanggungjawaban. Jagalah julut kita. Sè pè'-copè' panèka kèng mollor. Anèka marèna nèka empèyan dâteng dhâri pangajiân nèka, ghâjâ' ghânjhârân, rajâ ghânjhârânna. Kèng ampo acèt-cerècèt è lorong rè marèna. Molè ka roma la èlang kabbhi. Anapa? Karna marèna molè kalowar pas abhânta kabbhi padâ. Wuh, kabbhi padâ. Wuh, ma' nangghâ' sakalè. Arapa? Ko' ta' mèlo berkat. Iyâ, mon Pa' Tèngghi nèka ampon berusaha semaksimal mungkin mau menyambut sampèyan. Iyâ, mon bânnya' ghâllu tella jhâng-manjhâng dâ' iyâ rèya. Pas èberri'na berkat, jhâ' ta' ètemmo orèngnga. Iyâ, dinah, malar moghâ sampèyan dhâr lancar rejekkèna. Makè ta' mèlo berkat, pas dhuli atolè ka budi. Ajâriyâ la, sosis gulung. Pop Ice. Bakso lumayan, pasti oke. Apa polè? Bâi bâca kabbhi rèya. Nèka nyaman endorse, nèka nyaman kaulâ. Aro bakso, wa, rowa, wa, pusat bakso lumayan, wa. Kèng abudhu, wa, dhâddhi rèya, sè. Èpabâk ngadâ'ân molaè jân bânnya'. Alhamdulillah, belilah pentol bakso lumayan. Arè marèn ko' lèbât, wah, ngoca', "Ta' adhâ'âr pentol, Kè." Wah. Barokana promosi rèya nyaman. Enten kaulâ ta' adhâ'ârân pentol polana la andi'. Apa bân jubur-leburna bâ'ân rè, yu? Mala nanang. Shallu ala Muhammad. Jâgâ lèsanna. Embiyan dhâng-kadhâng para rabu sok-maso'an ke privasi orang. Orèng nèka, tong-sèttong orèng ini andi' privasi. Apa privasi nèka? Ada sesuatu yang pribadi tidak boleh orang ikut. Anèka kabbhi nè andi' privasi nèka. Nèka Pa' Kalèbun nèka, can rèng Madhurâ Pa' Kalèbun, Pa' Tèngghi nèka. Pa' Tèngghi panèka pajhât nèka eppa'na sampèyan. Nèng è kanto nèka nèng Nong Malang nè eppa'na sampèyan. Tapè Pa' Tèngghi andi' privasi. Tidak boleh sampèyan masuk ke privasi Pa' Tèngghi. Gitu loh. Sampèyan maka kabbhi padâ Pa' Tèngghi ro. Jhâ' la neng-ennengan, la mon mènta roko' la mènta. Iya kan? Kita kadang-kadang kan menyerang bersifat pribadi loh. Kepribadian orang itu kan macam-macam. Kita itu punya privasi. Lah, kaulâ bân sampèyan nè andi' muru'ah. Muru'ah itu apa? Harga diri gitu loh. Embiyan nèka kan mènta èarghâi. Betul? Embiyan nè mènta èarghâi, coba èarghâi ta' rèng bhunga. Pas sampè' embiyan mon ta' èarghâi, pas ngoca', "Mau ditaruh mana mukaku?" Ya dinna'. Masa' pas sabâ' dinna'. Sabâ' dimma tang mowa? Ya dinna'. Maghi ètanya'aghi jhâ' la bâdâ dinna'. Dhu bhâi cabut è sabâ' dinna', dhi. Jârèya mènè mowa mon tang nyaman. Musleh nèka para rabu apidato, sudah milik orang. Kaulâ nèka sebagai penceramah, Ki Abdurrahman sebagai penceramah, nèka banyak milik orang. Buktèna napa? Binèna mènta ater, mon la dâpa' ka jam pangajiân, mangkat ngaterraghi binèna. Milik orang sudah. È compo' dhâng-kadhâng ana' ka'dinto para rabu sampè' aserro nyamanan abah sè lambâ' èko. Apa jhâ' ghântè'è abana kopi kaulâ? Bânnè nga' lambâ' kassa', ghi' ta' patè kalowaran, man ka ka'emman mènta aterraghin, ya terraghin, terraghin, ya terraghin. Mangkèn berlibur karena cè' malaradda. Karena sudah milik orang. Tapi walaupun sudah milik orang, kami punya privasi gitu. Yang punya privasi itu untuk urusan pribadi saya. Sampean jangan masuk ke privasi kami gitu. Cengngeng. Mbah mah ngoca', "Kè Musleh ro abinè polè." Embiyan mah harus ngurusi urusan pribadi Musleh. Sè penting Musleh èonjhâng dâteng apidato selesai. Ma' pas ngurus-ngurus, Kè Musleh ro. Arapa jhâ' bân bânnè tang binè? Neng-neng la, neng-neng la. Kecuali binè ghulâ atanya, wajar. Karena ghulâ jhâ' endin ghânèka ghâllu ra. Betul? Betul? Kè Musleh ro mellè motor anu, ma' harus ngurusna motor ghulâ. Kè Musleh ro andi' sepeda motor, jhân sepeda, ma' harus ngurusna sepeda motor ghulâ. Apa sè ètompa' ghulâ, apa jhân ghulâ? Pas sampèyan, dhu' rommo jhâ' kèyaè nompa' motor mapan. Arapa? Dhâddhi mon empèyan kodhu mapan, andi' ghulâ kodhu jhubâ', dâ' iyâ. Apa? Potong kabbhi ko' dinna', yo. Orèng kan bhuto istirahat. Dhâddhi ta' bisa istirahat nonton, istirahat nèng è mobil, kan sanèka, kan? Jadi, ada privasi masing-masing gitu loh. Wah, dhu' rommo mon bâdâ kèyaè andi' motor mapan, bârâmma sadhâkana? Ma' aca-aca sadhâkana ghulâ. Jâgâ sadhâkana empèyan. Apa kan èngghi? Ma' jâgâ sadhâkana ghulâ, jâgâ sadhâkana sampèyan. Sènga' kala bi' sadhâkana ghulâ. Ta' la neng-neng. Empèyan ajâgâ, dâ' remma solat sunnatta kèyaè ro, patèngghi. Majâgâ solat sunnatta kèyaè la dinna, ra. La jâng-bhâjâng dhibi'. Jhâ' jâgâ'ân solat sunnat, itu sudah akan ada pertanggungjawaban sendiri-sendiri di hadapan Allah. Itu namanya privasi. Mangkana ghulâ sampè' nyonto'aghi ka ghulâ bânnè ka Pak Tinggi, ini nyaman privasi gitu loh. Dhâddhi, sampèyan jhâ' ro'-noro'. Nèka mon pas ro'-noro' kabbhi èorosa bân sampèyan, ta' langkong. Kancèng kalambhina orèng mon la sè èorosa, sala kaloppaè dhibi', kancèng kalambhina dhibi', burtos. Andi'na dhibi' dâlla tabukka', andi'na orèng sè ènilai. Karena memang kita itu bukan kadangkala, seringkali hanya bisa menilai orang, tapi tidak bisa menilai diri kita sendiri. Betul? Siapa orang yang baik itu? Kata Nabi, orang yang baik itu adalah orang yang sibuk berpikir atas aibnya sehingga lupa aib orang lain. Nah, gitu. Aro binèna, yâ, ma' dâlla dâ' iyâ, ma' mèkkèr binèna. Binèna dhibi' mèkkèr. Aro lakèna ma' dâ' iyâ, ma' mèkkèr lakèna orèng, dhin dhibi' jâ la pèkkèr. Aro ana'na ma' cè' mellèr, yâ, ma' mèkkèr ana'na orèng, dhin dhibi' jâ la. Pèkkèr ana'na dhibi' la, jâ. Ta' osa sibuk ka ana'na orèng, ta' osa sibuk ka binèna orèng, ta' osa sibuk ka lakèna orèng. Kecuali, bâdâ kecuali rèya. Kecuali kita dimintai tolong. "Ustaz, saya punya istri, Ustaz, punya masalah begini-begini." Monggo beri masukan. Kalau ndak diminta, jangan. Mereka punya privasi. Empèyan makè tokang pècet, èdingngaghi. Empèyan makè tokang pècet, nèka ta' langkong nèka. Bâdâ Babinsa, bâdâ Babin Kamtibmas. Empèyan makè tokang pècet, pas tatemmo bân Babin Kamtibmas. Pas sokona, "Sokona, Pak." Pas èpècet. Ta' ollè. Pas sokona, sret, èko pas èpècet, Pak. Polana tokang pècet. Anapa, can? Nèser èko. Bânnè nèser. Sèra onèng ta' langkong. Bâdâ orèng jit-jidhân. Bâdâ orèng jit-jidhân nèka. Ghâliyâ'ân. Ta' kowatan ka sakè', pèthor-centor. Pas wat-kowatan nèng bânnya'an orèng. Apa ta' matodus orèng? Pas omma tao, nèka empèyan ora'na sè ter-kaletter è kantor nèka. Nèka usaha panèka. Kèng mon can panassa ora', kennèng sèhèr empèyan. Lah. Mon can panassa ora', kennèng sèhèr empèyan. Èngghi, parcajâ pas. Pa' tentara bân polisi parcajâ. Nèka empèyan palèng bâk ngoronyo mon para' sorop-sorop arè. Èngghi, la ghânèka, empèyan parappa'na yobbhâr. Ma' cè' taon. Dhu jhâ' ta' peddhâng ka mata. Nèka empèyan nèka ibu sobu. Orèng ka'emma, bâk leng-celleng. Lah, marèrè la. Bâk leng-celleng orèngnga, ta' patè tèngghi, ta' patè pandhâ', orèng ta' patè lempo, langsung mah, tang sapopo rè. Ghânèka mènè nolongin, ghânèka nyamana orèng sè matokaran orèng. Pembuktiannya apa? Ndak bisa. Ambuwi rèya, mon terro salametta, nong malang rè. Jhâ' kemmè ngara rè. Jhâ' kemmè. Ya, salamet. Sala deh kana. Abâi, mon pas kèkè olar bândhâ emma'. Tapi engko' salamet kan èko wagi. Wuh, lah. Dhâddhi, sènga' mon terro ta' atokara, jâgâ colo'. Èngghi kan? Insyaallah, mon colo' nèka èjâgâ, kala. Ngastètè, ro. Ngastètè. Sabâb mon ollèna colo' nèka kadhung cekka' ka lem atè, ta' èlang 10 taon, Ka'. Ta' Ghulâ acarèta'a, pong-pong bânnya' kanca, rè. Arè kanca kabbhi Nurul Jadid, rè. Oh, ya, terro ka Mesir. Ki Abdurrahman, Dullah, ro, doktor. Engko' lambâ' la sarjana, ro, Dullah, ghi' tokang tanèngan asè. Mangkèn la temmo dhâddhi doktor. Marèn, pas profesor, ta' rèng pelengngen ghulâ. Dhâddhi orèng la ta' èpangghi, iyâ pangkat, iyâ. Marèn, pas profesor. Duh, Musleh pagghun. Sarjana agak gimana deh, ro? SAG. Ghulâ carèta, ghi. Ghulâ carèta. Ghulâ onèng teppa' nèng Nurul Jadid bilân ampon la mahasiswa nè èpasraèn, èpasraèn narèma tamoy sareng Kè Maltub. Polana rabu dhâri Mekkah. Dhâbuna Kè Maltub Sirot ka'dinto adhâbu, "Tamoy jârèya apa can bâ'en? Dhâggi' bâ'en ngabâlâ mon bâdâ rèng aziarah ka engko'." Èngghi, ko' bi' ghulâ. Èngghi. Pas bâdâ kèyaè kèng ghulâ ta' ngabâlâ, tan. Polana syuting rèya. Arè maso' ka YouTube rèya. Parsèko rè, pas bâdâ kèyaè. Ghulâ kennal, orèngnga kennal ka ghulâ. Jhâ' padâ dhâri lao'. Dinah palèng ta' temmo jhâ' dimma lao'. Iyâ, pokokna lao'. Kan dinna' dhâjâ. Wis, neng-neng. Ghulâ pas adhâbu sanèka. Ano, Kè Maltub rabu dâri Mekkah. Èngghi, Kèyaè. Kan la bhender ghulâ. Ajunan mènabi acabisa, sanèka ghulâ. Ta' la bhender. Ajunan mènabi acabisa, abdhina sè matorraghiyâ. Buh, teppa' nèng è anona SMP itu. Pas adhâbu nga' ini. Sèra empèyan? Musleh. Kopi ko. Bocah rèng kana tanya jâwâb. Sèra empèyan? Musleh. Abâ' èngghi tao ghulâ, jhâ' lambâ' ghulâ tao ka empèyan jâ Musleh. Èngghi maksodda ponapa? Sèra empèyan? Jhâ' empèyan bânnè la-bhâlâna Kè Maltub. Empèyan bânnè la-bhâlâ kèyaè. Ghuru bhâlâ ghulâ, dhu popo, napa dhu popo, apa dâ' iyâ, can? Bhâlâ ghulâ. Mon ghun acabis ka Kè Maltub, napa can ghulâ ta' osa ro'-noro' empèyan. Napana Kè Maltub empèyan, ma' tor-ngator ghulâ. Apona? Orèng ajâwâb dhâr-bhendhâr, can ko'. Ghulâ, yu, sampè' mangkèn ghi' enga' bân cekka' nèng dâlem pèkkèr bân atè. Ta' dendam, kèng ghulâ pèssèna enggak. Langsung ghulâ ancor atè, pas mator ghulâ. Ta' langkong, ya Allah, padhâddhiyâghi kèyaè can ghulâ. Billahi, billahi, billahi. Ya kan bânnè mojhi palang ka sè ngoca'èn, kèng padhâddhiyâghi kèyaè can ghulâ. Mèlè ta' rassa-rassa ca'-koca'èn menurut. Èma' dhâddhi ongghu ternyata. Kèng ghulâ ta' dendam, tan, tatemmo bân orèng apa ghun nyom tanang, patot acabis, acabis. Patot arèng-parèng, rèng-parèng, makè kata pottrana biyasa ghulâ. Kèng ghun jendher neri, kana. Kadhung sep-nyersep kerok-perok tètèt, rè. Abu Allah, nèng, terdhâ', nèng. Dhâddhi abâ' makè bânnè sèra, bânnè potona kèyaè. Jhâ' ra-sara napa. Makè empèyan nèka para rabu sampè' sè bâbâ nèka bânnè orèng sè andi' ompama, pas bân rèng-orèng sè andi' dhâng-kadhâng, pas bân-tabân sorobân. Abbhu, ta' nyaman. Orèng ta' andi' rajâ parasaanna. Èngghi, bhender. Padâ usaha jâgâ. Orèng nè sè bhâghus nèka napa? Pandai menempatkan diri dan tahu diri. Polana la mahasiswa sè ngamon abhânta mon rèng tokang ngarè' jhâ' asisi-sisi. Abhânta ilmiah-ilmiah robah ngoca', "Saè, Nom?" "Iyâ, Cong, alhamdulillah." "Bilâ dâteng?" "Bâri', Nom, dâri Malang." "Kadhi ponapa prospek rebbhâ ke depan?" Sia, prospek rebbhâ ke depan. Enjân tokang ngarè'en pas ngoca', "Arapa, Cong?" "Apèk-pèk colon, yâ, iku." Padâ sampèyan, padâ bân empèyan santrè binè' ka'dinto. Pas mondhuk ompama ka Tanjung, mondhuk ka Sokaraja, mondhuk ka Wali Songo, mondhuk ka Saletrèng, bân mondhuk ka man-kamman. Pas molè, wah, ka romana binè'an, salala ta' nolongè embu'en. Pas ka embu'en aca' Arab, embu'en ta' lulus SD kan. Pas ngoca', "Kaifa haluk?" Èkowa. Iyâ, pas cek-kocek jârèya ngabbhâr. "Ya haluka." Bhender? Jadi, jaga culut itu. Mangkana diam itu adalah dâremma? Diam adalah, ulangi polè. Polè, polè, polè. Dhâddhi, mon diam adalah emas. Berarti mon diam adalah emas. Berarti mon terro bânnya' emmassa? Iyâ. Arè, èolangna polè. Ma' cora' ta' patè ngartè. Diam adalah emas. Dhâddhi binè'an mon terro bânnya' emmassa, diam. Mellè ko'. Iyâ, iyâ bhender. Can ko' bâ'na jâwâb diam. Tolos ta' andi' apa, bân. Artinya diam adalah emas itu artinya orèng neng-enneng nèka arghâna padâ bân emmas. Larang, ro. Jhâ' oma tao, ro. Dhâng-kadhâng mon rèng abhânta pas tao kadâ'. Anu, wo, mon rowa, bân. Tao dâri sapa? Hah? Angoca', bân ro engko' mon terro tao ka ghuruna Pak Tinggi, ro. Iyâ. Tao dâri sapa? Oma tao. Sènga' apa polè pas dâ'-mèndâ'ân bhâta ampon. Napa polè pas sampè' du-ngaddhuwân mabârâ', matèmor, madâjâ, malo' ampon. Dhâddhi mon terro salameddhâ, jâgâ colo'. Palebur napa? Maca istighfar, maca sholawat. Nèka bânnya' mon terro salameddhâ. Ghuru du'an Kè Kholil As'ad ghuru sè nèng anu. Dhunnya ona. Ommat Muhammad èpasalamet dhunnya akhèrat. Dan sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Dhunnya ona untuk Umat Muhammad. Èpabahagia. Èpabahagia dhunnya akhèrat. Amin. Dhunnya akhèrat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ya, mon sampèyan andi' sè duwâ' nè nyaman, salamet, bahagia. Wah, ghi' mènta apa polè? Sala salamet, bahagia. Maghi salamet pon ta' bahagia. Maghi bahagia mon ta' salamet. Ya ruwet kèya. Èngghi kan? Allah, mandhâr salamet kabbhi. Mandhâr bahagia kabbhi. Nèka nyolok jâgâ sala salamet ghi' bahagia. Ya ta' patè yân orèng. Oh, sènga' mon ta' patè ajâgâ colo', kabbhi sè ngamoso. Ghun dâteng la èangghep ola'. Ya, dâteng la. Dâteng, dâteng. Makè pokang embu' nè bâdâ. Ya, ya, dâteng, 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 dâteng. Ya la, dâteng, dâteng, dâteng. Ya, sapa ta' dâteng, dâteng. Pas bâdâ kancana padâ kèya. Ya, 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 ya. Atamba, atamba, atamba. Ghun dâpa' toju' langsung, Pak. Terro kenang-tanang akoy-cakoy. Bhender. Kèng bâdâ sok-sok suci, waduh. Lu, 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 lu. Bâdâ kabhânta'an.